Okay, so karolong ena re tlo bua ka immune system hape. Jwale ke mo re tlo kena ka botebo ho the vitamins and the minerals. E leng matswai a ne ra fumanang dijong tse kang di-fruits kapa ditholwana le meroho. Jwale di bonahala ka bongata haholo ho ditholwana le meroho. Mme ke a tshepa batho ba bangata ba ne ba na le potso tse ngata tsa hore na ha motho a sa fumana hore immune system ya hae mohlomong e fatshe, o sa bile a le ngakeng, ha ba mo yele dijo tse monate bo di-KFC tsane tsa bona, o tlo fumana ba nka di-fruits and the vegetables. So tsatsing lena re tlo hlalosa hantle hore na ke lefeng lebaka le etsang hore ba nke di-fruits le di-vegetables, ditholwana le meroho nakong eno e motho a sa nga hloka thuso ya hore mmele wa hae o tlo kgona ho mo lwanela, a kgone hore bophelo ba hae bo kgutlele boeneng hape. Jwale di-vitamins le di-minerals e re ke etse mohlala hore ha o le motho a phehang, jwale o sa nka kgaba le thipa, ho tlo ba boima ho wena hore o kgone ho etsa mosebetsi wa hao. Mme ntho eno e ka tshwana hantle le ha mmele wa hao o sebedisa o sa o fa di-vitamins le di-minerals. Ha o phehile jwale moroho wa hao o tjha, jwale o hloka ho nka kgaba hore o kgone ho fuduwa, jwale o sena kgaba, o sena di-tools tseo, o tshwana le motho a senang di-vitamins and minerals tseno, hobane ke tsona tse tlo thusa hore mesebetsi yohle e kgone hore e etsahale hantle. Le haebe mohlomong mosebetsi wa hao ke ho haha, jwale ha wa nka dikgarafu le diharaka tsa hao, mosebetsi o tlo kgona ho phethala hantle o ntso o tseba mosebetsi. Jwale o tlameha hore o je di-vitamins and le di-minerals tse hlokahalang hore mmele wa hao o tlo kgona ho sebetsa hantle ka toka dinthong tsohle tse leng hore wa di hloka. Jwale di-vitamin tse leng hore ra di hloka, re na le vitamin A, re na le vitamin B6 le vitamin B12, re na le vitamin C, vitamin D, vitamin folate, re boetse hape re na le di-minerals tse kang copper, we have selenium, zinc and iron. So kaofela tseo ke tsona tse re tlo tla re di hlalosa, ke tsona dintho tse nkang boikarabello ba immune system ya hao hore e dule e ntse e sebetsa hantle